Do wiere mer erëm bei engem Video vun Team Lëtzebuerg hei um Youtube Channel. Ech begréiss dech zréck. Jo, mir maachen nach ëmmer Uerdnung hei, mir maache Saachen op a mir hunn mol eng Kéier erëm säit laangem e ganzen Display fir iech. Perfect Order. Déi Displayen, jo, se si méi rar mëttlerweil op eisem Youtube Channel, well mir hu vill, vill Boxen, déi mer mëttlerweil opmaachen. An ech sinn net alleng, well wann ee sou en Display opmécht mat bal Sinn 32 oder sinn et 36 Päck? Ech weess scho mol net méi auswenneg. 36, jo, dann ass et besser, et mécht een déi zwee op, well soss gëtt de Video eng hallef Stonn laang. Hallo Lars. Hallo Ben. An dann, jo, mir hunn schonn eng ETB fir iech opgemaach. De Luc misst theoretesch och schonn ee Pre-Release Kit opgemaach hunn. Da maache mer de Spaass hei op. Präislech muss ee wierklech soen, mir si bei ëm déi 200 Euro plus mëttlerweil fir esou en Display op Englesch. Kéint natierlech soen, looss dat nëmmen sealed, mee der kennt eis, mir maachen et op. Alles gëtt opgemaach. Alles gëtt opgemaach. E weess wat e vun de Plastik kee mécht a sengem Liewen, esou ass alles gutt. Esou, da maache mer de Spaass och zesummen op. Ech mengen awer dës Kéier ass emol keen Extended, oder wéi nennt een dat soss, eng Expansion erauskomm, wéi mer et soss haten, dat een eng extra Promokaart, dat hu se erëm ofgeschaaft, dat war Journey Together fir d'lescht. Fannen ech och besser wéi dat anert fir heiansdo 50 oder 100 Euro fir eng eenzel Kaart méi drop ze knëppen war net derwäert. Sou mir maachen zesummen op. Wëlls du e Pak eraushuelen oder solle mer déi am Geschäft einfach esou opstellen a mir huelen eis se ëmmer eraus? Ech géif soen mir loossen einfach Mir loossen einfach esou. Mir maachen dann de Geschäft déi am Geschäft an dann leeë mer lass mat eisem klenge Battle hei. Insgesamt dann wat hu mer dann 18 Päck op de Kapp wann ech richteg rechne kann ne? Jo. Ee wëll de Mauzi net nëmmen als Booster, mee wëll en och als Kaart, well déi ass spillbar. Den neie Luminion Wii. Sou, ech kucken dann awer einfach, ech leeë meng hei hin an du lees deng déi Säit, da kënnt vläit just hei e bësse erof, well ech weess net wéi d'Runn herno ass. Sou, an da leeë mer hei zesumme lass, kucke mer dat e bëssen nach méi zentral ze maachen. Da gesitt der hei am Schnellverfahren eng 36 Päck. Da kucke mer mol wat mer hei an deem Display zéie wäerten, wëll et ass ëmmer confirméiert, dat een eng gutt Kaart dofir erauszitt. Ui, déi kanns du op d'Säit leeën. Déi leeë mer scho mol direkt d'Säit fir ze spillen. Déi leen ech mat hei hin. Ëmmerhin, déi hei Kaarte sinn ëmmer entretemps och nach holo oder sou, dat hat esou eng laang Zäit geruffen. Sou, dann maache mer virun. Jo, nämmlechten Artwork. De Männchen, de Stär, dee denke lafe kann. Ech hat elo a Pokémon ZA viru puer Wochen eng Kéier gebattelt am Modus an huet mech extrem, wéi seet een op Lëtzebuergesch, schäisse gedoen. Et ass e komescht Pokémon, wat dann op enk flitze kann. Esou, den nächste Pak, nächst Chance. Und voilà, mir hunn dat kritt, fir zesummen eng Kaart simultan ze zéien. Luxware zum Schluss an dat war leider och näischt fir dech. Mee dat ass normal, wann een heiansdo e Booster opmécht, ass net ëmmer garantéiert een Hit ze hunn. Also ech waarden op den Dag wou mer eng Kéier Youtube Channel simultan ee Pak fir opmaachen an alles simultan gläich Hey, geet net. Wär, dat wär hefteg. Mee ech. Simultane Godpack. Hei ass iwwregens och kee Godpack dra fir déi Leit, déi no Godpacks hante géifen. Dat hei ass en normaalt Set. Et kann net ëmmer e Godpack dra sinn, well e Godpack, d'Probabilitéit fir e Godpack ze zéien ass ganz kleng, ausser du heeschs Luc. Ja. An wann Godpacks dra sinn, dat ass fir d'Keefer ass dat net sou gutt. Voilà, an den éischten Hit hei mam Radikal, den Artwork. Duebel. An äh, zitt einfach mol hei duebel. Tipptopp. An hei wëll ech awer eng Kéier soen, ganz schéin mat am Background Ja, mat de Radfatzen an drun. Déi leeë mer mol un, dat ass scho mol en Hit. Natierlech präislech keng 5 Euro, mee artworkméisseg ganz, ganz schéin. Zemools wann een dëst ganzt Joer laang Kanto Sets opgebaut. Hoppla, ech hunn hei Fossil einfach nach vergiess. Sou. Artworks Iech si, jo du has eng Kéier virdrun de Switch gemaach, mengen ech, an elo si se permanent gläich. Dat muss ech och mol hikréien, wann dat kee Feechen ass, fir d'Chase Card Mauzi a Coca G ze zéien. Esou, zéie mer dann hei, leeë mer déi erëm dohinner fir iech an dann kucke mer erëm hei zesumme lasszeleeën. Verschidde Kaarte wéi de Pokéball kommen och erëm zréck, well se am Fong aus der Rotation erausgeflu sinn. An se mussen awer elo erëm drakommen, well en Deck ouni Pokéball oder esou ze spillen, voilà. Voilà, déi do brauchs du och, mengen ech, Telepatik. Hunn ech der déi och scho mol hei, oder ech leeën se mol hei eriwwer an da kriss de se hei illegal eriwwer geschoss. Illegal. Da leeë mer hei, voilà, déi leeë mer mol einfach hei och an d'Bild eran. Lues kommen d'Artworks. An Dedenne ass och ganz, ganz schéinen Artwork, muss ech wierklech loossen. Et ass e Set, wou kleng Maisercher dra sinn, esou Raten oder Mais, also dir mierkt. Oder Kazen. Ja, oder Kazen, voilà. Kuck, dat geet elo. Dat, du hues nees wieder en Tick gemaach, dat dat elo esou harmonesch opgebaut ginn ass. Iwwregens nach eng Kéier Merci un eise Partner Le Réservoir, deen eis iwwerhaapt erméiglecht, esou en Display ze kréien. Well hei am Land en Display fir en normale Präis quasi ze kréien ass, voilà, mir hunn, mir hunn hei erëm en Duo an do hu mer eis erëm hei getrennt. Also wéinstens heiansdo en, Täuschung. en zesummen Hit ze hunn ass och net ganz schlecht. Esou. Komme mer bei d'Reverse Slots, wou et ëmmer eng Kéier heescht drop opzepassen. Ja, de An de Mauzi, du wëlls et zwar an engem aneren Artwork mengen ech hunn, mee den do hëls de och, wëll Dat ass egal. seng Ability, erklär se eng Kéier wann s de se intus hues, wann net ass och net schlëmm. Ah, dat ass einfach wéi fréier beim Luminion Wii, wann s de deen op d'Bänk schlees, also op deng Bänk, dann kanns de einfach Supporter siche goen. Dat heescht soen, du kéints elo um Enn fir Boss dann Game huelen. Ja, dofir ass deen d'office spillbar a muss och gespillt gi fir all Deck quasi mol fir déi nächst Zäit bis nei Sets erauskommen. Also ech weess besser do gemat hues. Dat faszinéiert mech grad fir ëmmer déi nämmlecht déi nämmlecht Design ze hunn. Scripted, méi schéi scripted kanns dat net maachen. Esou. Den nächste Code erëm fir iech. Also dir kritt genuch Coder fir am TCG Live ze spillen. Iwwregens TCG Live wäert elo am Juni am Championship jo d'Zäit misst och schonn dra sinn, mee den Championship wäert mer spillen an am Juli ass dann zu Miersch no laangem erëm eng Kéier en Turnéier wat mer fir iech lancéiere wäerten. Mat flotte Präisser dran. Dinging Shower. Oh Double Hit. Och déi hei mega Entwécklung, ech sinn nach ëmmer schockéiert dat déi sou dra komm ass. Et ass iergsi witzeg, du mengs et wär Stahl oder sou an et ass einfach normal Stahl, just dat e gierzeg ginn ass. An du has den Yveltal EX, dat ass och ëmmer schéin dat se och nach d'Legendärer zréckhuelen. Sou, also mir maachen hei viru mat den Artworks déi simultan oflafen. Dat bréngt Gléck. Dat bréngt scheinbar Gléck. Wann ech kucken, mir hunn nach net esou vill Päck opgemaach, mir hunn awer scho genuch hei leien. Also et si vill Leit, déi kritiséieren, dat Set wär mi. Mee momentan, mir hate schonn aner Sets hei leien an hu méi domm dra gekuckt. Esou, déi nächst zwee Päck fir iech. Eng Golette. Silent of Universe. An ech hunn näischt. Wa mir hunn awer hei zesummen eng Holo-Kaart simultan gezunn. Da ass awer nach kee Deck lo hei eraus fir eleng Perfect Order, oder hues du schonn eppes do héieren, wat elo do Nee, net richtig. eraus entstanen ass? Also, et Natierlech sinn der e puer mam, dach mam Zygarde Zygarde schonn a eraus, mat jo. där enger Promokaart, jo, wann ze zéie weisen ech se eng Kéier, fir deem Energy elo opzelueden, well deng zweet Attack ass halt schonn ganz gutt. Déi seet einfach, du kanns souvill Coins flippe wéi Pokémonen däi Géigner huet. Dat An mécht dann vill aus, kriss de jo. pro Kapp kanns de einfach deem Pokémon wou der grad drun ass 150 Damage drop klacken. Dat deet wéi. Dat ka schon ganz gutt sinn. Du mengs Brauchs vun awer Releases. 5 Energyen. 5 Energyen, dat ass eng aner Geschicht. Poképad, dat Poképad. kënnt scho fir dech scho raus, dat brauchs Yes. du dach des Öfteren. En Judge, e Luxray hunn ech dann hei. Ui. An deen huet dann jo eng vun deenen. Jo, Ash. Dat misst da Den schon Ash. den, den highest Hit bal vum, vum äh, Booster, also vum Display si plus minus vun der Rarity, wann ech se elo kucken, oder ass nach Äh, ech Rarity? menge jo, dach. Dach, Dach. dann ëmmer quasi déi deierste Kaart, Ja, dach. déi rarst, déi seltenst Déi Kaart rarste. gezunn. Ob mir dat awer brauch fir ze spillen. Jo, dach. Mengen dann hues du eppes fir an engem Deck. Dat ass den neie Super Rod. Voilà. Dann huet déi sech fir däin Deck gelount fir dann an där Rarity och ze spillen. Also da wäert se och präislech hutt der jo och fir alle Zäit vun eis ageblent, hutt der do och bësse méi héich wéi soss, well dat eben och vläit verschidde Leit um ganz héijen Niveau, déi dat ëmmer wëlle spillen, dann och mat där héchster Seltenheet déi et gëtt. Esou, nächste Pak, nächst Chance, respektiv nächst Päck. Poképad! Bass du, also dee mierkt hien ass glécklech déi Kaart ze well déi war virdrun eng Merde an SMT se iwwerhaapt net zéien, also dat war Jo. oh bleiwen Yveltal hei. De Gengar. An ech muss awer soen vum Artwork hier déi do ass. Soss wahrscheinlech näischt wäert, mee vum Artwork, also vum Design hier hefteg. Ech erlabe mer déi einfach bei dech säitlech hinzeleeën, well dat passt e bësse vum Design hier. Den C bei mir deet mer ze leed, d'Mauzi bëssen. Voilà, mol e bëssen hei dat mol eriwwer maachen. Respektiv mir huelen d'Kapfrost Këscht emol ewech. An dann ass méi gutt, well dir mierkt, mir hunn den Display, oh, hu mer vläit schonn hallef gemeet, emol nach net mengen ech. Jo, et ass nach vill ze kréien. Also elo e bëssen hei schonn prett gemaach, da muss mer herno net nach vill rotéieren. So, Codekaarte gesinn och nach emmer gutt. An da kucke mer, wat mer elo hei zéien. Voilà, do ass nach eng Hand dran, sou, elo si mer erëm gläich. Rowlet. Luxio. Hei brauchst du mengen ech och. Leen ech och mol op d'Säit. An dann installéieren hei ausserhalb vun der Kamera op de Koup Yes. de Stapel drop, dat déi herno net mussen eng Kéier rausfësche ginn. Ja, an ech dem Lach säi Stapel kucke fir herno ze spillen, dat lount sech fir heen, well soss hätt mer wéi fréier am ganz am Ufank vum op Card Market bal déi 40 Bestellunge gemaach, well mer Decker misste mer iwwerhaapt bastelen an eiser Ufankszäit vum TCG wëlle mir haut mä haut si mer méi clever, mir kafen einfach 200 Euro een Display an hu mer puer Kaarte gezunn. Ob dat méi clever ass oder net, loosse ech mol einfach am Raum. Versandméisseg denken ech awer schonn. Sou. Mir hunn d'Post vill Aarbechte gedo, well se vill Enveloppen duerch d'Land geschéckt hunn. Oh! An Megastar. Oh, déi ass cool an déi do brauchs du och nach, déi nehmen ech och scho raus. Also den Pipi ass hei awer hei ganz knuffeg erëm. Jo. Ech mengen, wann dem Luc seng Frëndin hei gewiescht wär, dozou wollt ech nach vum riwwer ginn, dat hätt déi do sech direkt geholl, well se ass knuffeg. Et ginn eben och Leit op der Welt, déi dann een Cutie Binder maachen, nennen déi dat mensch hautdesdaags déi Jonk. Jo. Wou knuffeg Pokémon dra sinn. A grad Pokémon ass eben e Kaartespill. Designer an Artwork Creators wësse wat se Leit do heiansdo knuffeg Saachen dra maachen, wat mir och hei ze soen, déi Kaart ass léif, déi Kaart ass schéin, esou. Apropos knuffeg, hei hu mer der zwee iwwreg. Awer net méi. Elo net méi, elo gëtt et hei eekleg. Poképad! Voilà, hien huet also geschwë kanns de extra Deck nach dermat. Ah, hei ass d'Kaart, wou ech gemengt hunn. Voilà, da liest Dir eng Kéier an der Zäit vir, bis ech och duerch hei sinn. Du kriss déi ganz Zäit Energy. Déi brauchs du och, dat ass jo alles gutt. An dann huet en do déi, déi Kaart gezu, wat am Fong eng Promokaart war am Pre-Release, ne? Ja. Wann ech richteg verstanen hunn. An déi seet, du kanns vun denger Hand, mengen ech, ass, jo, kanns vun denger Hand eng Kart pro Tour op eng, en Fighting Pokémon eng Energy attachen. Dat kann relativ gutt sinn. Zemools mam Cigarde, well dee jo och Typ Kampf ass, kéint dat dann en interessant Deck sinn. An dat mengt souguer Basic Pokémon de Mega Zygarde en plus. Ja, well keng Entwécklung am, ech mengen, ech weess net wéi se déi am TCG maachen, déi, wéi se dat giffe maachen, déi Entwécklung, wéi wéi se an aner Spiller gëtt vum Cigarde, also déi bildlech Entwécklung, soen ech emol esou, ne? Jo. Mat sengen Zellen an alles. Den George. Ui. Blöd. Ganz gutt, nee, da kriss du mol eng Energy. Déi Energy. An dat do ass den Doublade, oder wéi nennen den? Jo, Doublade, Doublade. Doublade giffen och verschidde Leit soen. Doublade. Ass och en interessant Pokémon, well seng Defense-Variant, dat do misst Defense mengen ech sinn, oder Kampf, ass och eng zweet Entwécklung. Zweet Entwécklung, ja. Sou. Artwork-méisseg, d'Set gëtt kritiséiert, mee ech muss awer soen, mir maachen dat hei ze op, wat wat Hits ugeet. Also mir haten do scho méi schlëmm Set, do stelle ech mir dass, ech weess net wat d'Leit ëmmer wëllen, déi brauchen ëmmer Glurak als Set, mee dat kënne se awer, kënne se awer och net ëmmer verlaangen. Roll it. De Roll it. Den Doublade. Voilà, an dann hat er den Decidueye eng Kéier gezunn. Ob deen awer... Obwuel, dat ass interessant, wann dein Géigner 4 Kaarten op der Hand huet, kanns all d'Retreat-Kost ignoréieren an kanns en op deng Hand huelen. Also op Ja, kéints halt Job spillen, dann huet e 4 op der Hand, mee dat ass awer ëmmer schwéier. Dat ass schwiereg. Wann nach do Supporter-Kaarte kéimen, da wär et mat 260 en interessant Deck, zemools och fir vill, et ass erëm esou Starter-Deck, soen ech einfach, wat vill Leit gären hätten. D'Potenzial ass do, mee ob et dann wierklech eng Ëmsetzung och am Endeffekt huet, weess ech éischter net. Vläit einfach fir just for fun-Spiller, denken ech schonn. Sou, sou lues awer sécher komme mer scho bal un en Enn vun dësem Opening. Wéi der mierkt, mir bleiwe bäi ëm déi 20 Minutten am Endeffekt, wëll mer einfach am Duo dat hei séier mateneen opmaachen. Voilà, hei een schnell Kamel Wurf fir dech. Dann hues du eng Kéier Lapras gezunn. Wéi ass d'hei? Ass och iwwer interessant mat dann zréck an deng Hänn ze huelen amplaz an Discard Pile. Mee bon, ob de Gengar do vill Chance huet, ech mengen éischter net. Do waren aner, do war de Gengar Den Apollo méi interessant vun des ja. Suicide Modus hat nenn ich mal einfach so an dann äh, den dem Gegner so viel Damage hat gekriegt huet mam Dustklops. Dat Geescht huet man ass da méi interessant nach gewiescht. Gëtt awer och ëmmer manner an leschter Zäit denken ech gespillt so. Nee. Pokémon Catcher brauchst du den noch? Ja, ja kann ëmmer gebrauchen so oder? Da können wir auch nach hei zéien. Quasi um Schluss hei ukommen. Telepathic Energy. Voilà, déi leeë mer dann och mol heihinner erëm. Ass elo fir d'zweet, wou mer se scho bal gezunn hunn, oder déi éischt Kéier. ETB. ETB, voilà. Dofir soen ech, ja, Dir mierkt et, mir hunn zweemol hei ëmmer dann paréiert. Mee bon. Ja, dat war well am Ufank. Ufank. Mir hunn awer bal alles richteg gemeet. Mir hunn nach 4 Päck opzemaachen, wann ech gesi wat mer hei scho leien hunn. Awer souguer hei 4 mol näischt kënnen zéien, wär mol kee Grond fir rosen ze sinn. Sou. Hoppla, mer hei de Fortfuhr hunn mer dee verluer gehat ënnerwee. An da sinn ech hei scho fäerdeg an du sammels awer d'Energien. Si vläit keng grouss Hits fir en normale Viewer, mee fir de Lach si se interessant, well een domadder vill kann am Domaine, am TCG-Beräich brauch een déi do. Do brauch mer eng Love Pack Magic, ech weess et net, kann awer emol mat, kann een emol huelen, ne? Wann een se kritt, dann hëlt een se mat. Sou, fir iech de leschte Code. Sou, da kucke mer, wat mer hei nach zéien. Ech mengen, bei mir schimmert et nach e bësse säitlech schonn. Dir gesitt et hei e bëssen. Do ass nach, do kënnt eppes. Do kënnt eppes. Do kënnt eppes. Oh, okay. Ech mengen, dat ass eng präislech gesinn huet déi et och bëssen a sech. Well dat Kann esou, sinn. dat ass alt erëm esou typesch Kann gutt sinn. Waifu-Gedöns, wéi den Erik giff soen. Jo. Kéint awer bal soen, wann ech eng Kéier, wou war déi Kaart vun dir? Vun der Rarity? Jo, dat ass och eng. Ass et awer déi och? Jo, dat ass eng Rarity. Nämlech déi Rarity, dann hu mer awer elo zum Schluss. Aus engem Display. Zu engem Display gezunn, wa mer elo e bëssen nach hei méi breet dat Ganzt iech presentéieren. Wann ech do awer elo zielen, wat hu mer, 12, 14 Hits aus 36 Päck, denken ech, Lars, dat kënne vill méi schlëmm sinn. Jo, definitiv. Fir dat dat Set sou gehatet gëtt, fannen ech. Mir huet den Opening Spaass gemaach, ech hoffen dir och. Jo. Ech hoffen iech och beim Nokucken. Wann der eng Kéier wëllt spillen, wéi gesot am Juli, wou mer elo wäerten en Turnéier zu Miersch um Arca Lux Event schmäissen. De Lars misst normalerweis och do aktiv spillen. Yes. Da kënnen déi Kaarten och scho vläit och spillbar sinn, mat méi interessanten Decks, wou dann och bis Juni, Juli kënnt dat neit nächst Set och scho quasi eraus. An da soen ech iech Merci fir d'Nokucken. Dat wier dann de leschten Opening gewiescht vum Set Perfect Order, well mer am Ganzen zwee bis dräi Videoe just gemeet hu vun deem Set. Mir kënnen net ëmmer 100 Videoe maachen, well déi Blistere wéi gesot waren och bal net ze kréien a mir haten eng kleng Decisioun fir eis geholl, déi Blistere brauche mer och net ëmmer, well mer net vill doraus gezunn hunn. Jo. Bis dat nächst Set dann. Wéini dat nächst Set ass? Ech mengen et ass an der Mar a Japan hu mer do scho puer Saache gesinn. Kajutsu Set. Kajutsu Set sinn. Et huet awer nach kee Set, keen däitschen Numm. An dann, jo, hu mer nach e puer mol esou wéi Celebration nach, wat erauskomm ass an Ascended Heroes Set ass fir d'ganzt Joer nach de Portmonni Idle. Merci fir d'Nokucke, bis nächst Kéier an Ciao.